5-star English High School. Singla mahuna zamana oda singi mahai ko sanga yufam sidagi hauki zakhiba chatra chhatri sing mahai gilangeida lausingi pukaida punsiro phunai roda damkayada achoba phidakan dun ngasi pau mahai ko sing mai purakte tomthin ngani chauthusana zakhiba punsira bida sayuk nauyuk phasari balin pathum ginangi mahai ko leptuna le hauki sanga yufam sida maza singi mai ke yena bidai asiba piratuna biroina lungsi megina khubak le khalta duna chingna yengduna kumja kungama bal pharake nacha singguna bolakpa mangam thira lam hena nacha singguna yoksaba awaba sapham uttana nongna nabai namon singi mayum sumbi khiba atangani padendam di mahiko the 5-star and this high school nacha singne te mum hamre ko matam dei lengda ngasi pau kungam jetna leplam di leko sida macha di dama sira bai khagi oja singa sen di leko kunsi sen sida palim gi awa in tapi khiba mi dira koi na chatungai lam hang na tai bai sida bandhau sangai sindam sang sida toina khongdoi le ko ngam sakite na cha dai bom sin tha na ko tana khongdoi le ti ngasi gi horom kham sida na bai na bambun tin ni ma gi dama yawa kumin bom na sage palim gi wa ko khan gi khan amu ko bin jela madam kuina gi tungda talon lom sa tambira khiwa horom ko mai ko se unsa phangda pirang ni pitu thum hai pirang ni pitu thum hai nungai gi thagi ko ngasi khurumjani kuya suni na cha singna nungsira ko cha singi mapamda changlo ko si khumsa sida lakhina ra si ko nungai ba ko isin ina ipung ni ko apum nama ama to na ima ko jo thumjaba